Savez-vous quel roman met en scène une graine de sorcière berrichonne, une jeune fille aux airs bravaches, imaginée par une romancière véritablement brave? La petite fadette de George Sand a pour cadre le Berry, cette campagne aux mille sortilèges où George Sand a passé son enfance quand elle s'appelait seulement Aurore Dupin, son nom de naissance et son nom à l'état civil. La future George Sand est élevée par sa grand-mère dans le Berry. Elle court les bois et les champs avec les paysans des environs, et de cette enfance en plein air, eh bien, elle conservera toute sa vie le goût des légendes noires colportées lors des veillées. La petite fadette s'ouvre, comme dans les contes, sur une naissance, celle de jumeaux, et sur un présage jeté par la sage-femme qui met en garde leurs parents contre le risque d'un amour fraternel trop fusionnel et leur conseille de les désaccoutumer l'un à l'autre. Les jumeaux grandissent néanmoins entrelacés comme le chêne et le lierre. Lorsque leur père se décide enfin à les séparer et en envoie un travailler dans une ferme voisine, son jumeau dépérit lentement et par une nuit d'orage se perd du côté de la rivière. Son frère, parti à sa recherche, rencontre sur la berge la petite Fadette, une jeune fille élevée par une grand-mère que l'on dit un peu sorcière. Elle aide le garçon à retrouver son jumeau, mais en contrepartie, elle exige d'obtenir de lui ce qu'elle voudra. Le garçon promet, et puis il oublie. Quelque temps plus tard, égaré par une nuit sans lune, l'oublieux garçon retrouve la petite Fadette, et à nouveau, elle lui vient en aide. Mais pour rétribution, elle exige qu'il lui accorde toutes les danses du prochain bal. Alors, sous les moqueries des villageois, il danse avec celle qui s'est attirée l'inimitié de tous par ses manières étranges et ses accointances avec la sorcellerie. Et comme dans les contes, le jeune garçon découvrira que les guenilles et les airs bravaches dissimulent en réalité une âme d'une singulière délicatesse. La petite fadette de George Sand, c'est à lire en poche chez GF.